Muoz-doic, o, muoz-doic maengc nyei, yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Yie mbuo yie ganh se yiem longx nyei. Liuz a'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaux nqaang daaih caux mbuo yiem naaiv oc. Hnamv daaih jiex liuz hnyangx mbuo dauh dauh yaac baengh orn yiem longx nyei. Liuz nor, yie yiem da'liuz maiv maengh nyei oc, mbuo duqv da'liuz benx haaix nyungc? Mv benx hnyouv oc. Naaiv mienh muoz-doic yiem longx nyei fai? Laengz zingh mbuo aengx duqv buangh nzunc doic oc, aengx juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Hnangv naaic nor buatc meih douc muangx mbuo ganh ni yiem naaic Janx-Taiv deic-bung hnangv nor douc. Jiez gorn yuoqv, jiez gorn yuoqv lungh ndorm, lungh ndorm naaiv haiz corc juangv nyei, deix dangh aax naaiv yaac yuoqv nyei, hmuangx deix maaih maanc laangh jienv daaih nyei. Yie caux jiex zei mienh muoz, tov zuiz oc, muangx naaic haiz meih. Yie caux jiex zei mienh muoz nor buatc ninh zuqv jienv loz-nqomz aqv. Hnangv naaic. Buatc juangv haic niaa. Maaih deix yie buatc haaix nyungc guoqv bung yie buatc maaih deix za'gengh se haaix jangx gengh juangv gau nyei, zuqc buatc puonh mv puonh nyei, daaih buatc ninh mbuo duih ninh mbuo deix, o, yie mangc liuz zungv haiz se beiv jiex nzengc juangv gau. Caux jienv ninh mbuo juangv aqv. Laengz zingh aqv. Meih norm dorngx ni hnangv nor? Yie mbuo naaiv daaih mba'hnoi maaih douc nor, cuotv deix nyutc liuz, haiz kuh yiem nyei zuqc zuqc houx nangv nyei oc. Aeqv, norm leiz-baaix juangv gau, aengx juangv zingc aqv. Ninh aengx gitv zorng aqv, hnangv nor nyei. Norm lungh ndiev naaiv gitv zorng nyei, da'liuz mv gitv zorng haac. Da'liuz England. Yie mbuo naaiv mv gitv zorng, weic zuqc yie yiem zuqc njiec ndiev bung, yiem ndiev koiv. Maaih dien zorng nor, lungh duih mbiungc yaac se naaiv aengx torngx njiec wuov koiv mi'aqv, mv baac yiem wuov jiex bung nor maaih nyei oc, gitv zorng nyei. Juangv haic yiem naaiv aqv. Yiem naaiv naaiv ninh ndorn liuz ninh juangv ga'nyungc, aengx maaih nziaaux, yiem wuov koiv nyei nziaaux daaih gengh nyei. Juangv haic. Gorngv nziaaux naaiv jangx taux ndau wuov jiex zei nyei naamh bung wuov, mv baac nziaaux hlo gau. Se gorngv naaic juangv hlo gorngv naaiv daaih namx gorngv piouc nyei, nziaaux hlo naaic gengh haiz lungh hnoi haiz qom mv qom nyei. Zeiz nyei mbuo yiem nitv koiv nor, ninh wuov ninh juangv ninh namx mv baac ga'nyungc, ninh maaih lungh ndorm zanc lorz haaix orqc, ninh maaih mouc lorz haaix fai ninh yietv maaih deix mv baac aav dangh gorngv hnangv yie mbuo naaiv gengh yiem mbong zaangc juangv naaic ninh gengh njiec sorng njiec mbuonx. Mbuo naaic yiem naaic ndoqv naaic domh koiv naaic ninh daaih maaih jienv deix nziaaux daaih naaic ninh mv haih maaih deix aqv, mv haih maaih deix njiec deix mbuonx deix sorng aqv. Hnangv naaic orqc. Maaih mv baac mv ndongc yie mbuo nyei, duqv mv maaih koiv nyei, mv maaih koiv nyei wuom fai koiv nyei wuom-laangc wuov mietv mingh mietv daaih mv deix naaic ninh daaih un un nor jorm jorm nor nyei tengx duqv nyei. Hnangv naaic orqc. Maaih deix nziaaux. Laengz zingh Ziouv, yie norm deic-bung maaih norm deic-bung nyei nziaaux maiv nangc fih hnangv, mv baac yie hnangv norm deic-bung yaac Ziouv caux mbuo yiem nyei orqc. Naaiv se benx longx haic nyei jauv. Liuz nor mangc gaax, yie gorngv taux gorngv Yo^han ninh jiez gorn zunh doz liuz, zoux bun yie jangx taux gorngv ziex nzunc mbuo jiez gorn nyei jauv aqv. Nyungc baav jiez gorn naaic se mienh heuc mbuo zoux mbuo jiez gorn, nyungc baav naaic mbuo ganh oix zoux mbuo jiez gorn. Maaih deix hnamv gau taux ziangh hoc zungv mv jiez gorn zoux yaac maaih. Ndau wuov maaih deix se mienh heuc mbuo jiez gorn mbuo haiz oix mv oix yaac gan jienv mienh jiez gorn yaac maaih oc. Mv baac mbuo jiez gorn naaic se jiez gorn zoux haaix nyungc weic haaix diuc mbuo jiez gorn zoux liuz aeqv, mbuo nyei mouz deic naaic se aengx hnangv haaix nor mingh wuov douc wuov nyungc wuov oc. Hnangv naaic nor mangc gaax mbuo ih hnoi nor mbuo aengx oix borqv jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux ndau wuov, ndau wuov, zeiz gorngv cuotv ninh nyei mbuox. Yo^han, maa, duqv hoqc ninh nyei maa, E^li^saa^mbetc, duqv hoqc ninh nyei die fai ninh nyei die wuov, Se^kaa^li^yaa. Liuz mbuo jiez gorn buatc gorngv maaih ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh zoux nyei gong liuz buatc Singx Lingh yaac zoux nyei gong se yiem ninh nyei die ninh maa nyei hnyouv zoux gong. Naaiv yaac za'gengh benx nyei nyungc dongh wuov Ziouv ganh lengc jeiv za'gengh ca'lengc haic zoux daaih nyei. Liuz aeqv, ih hnoi mbuo aengx mangc taux naaiv dauh fu'jueiv fai naaiv dauh dorn dongh Ziouv laengz daaih bun wuov, ninh taux ziangh hoc orqc, dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo setv mueiz mbuo gorngv taux ndau wuov, Yo^han aeqv, mv gunv Tin-Hungh ginv ninh daaih orn ziangx ninh aqv, bun ninh maaih gong zoux jienv, mv baac ninh mv zeiz huaang zaang nyei cuotv daaih. Ninh zuov ziangh hoc, zuov jienv Ziouv nyei ziangh hoc. Mangc gaax, yietv taux ziangh hoc Ziouv bun ninh cuotv daaih gorngv haaix nyungc zoux haaix nyungc, ninh ziouc ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Naaiv se longx haic nyei orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux ndau wuov Se^kaa^li^yaa fai Yo^han nyei die douc nyei waac se gorngv taux Yo^han nyei gong, aengx gorngv taux njoux Ziouv, gorngv taux nqa'haav hingv wuov maaih njoux Ziouv daaih njoux I^saa^laa^en Mienh liuz, aengx maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih nyei. Naaiv se Se^kaa^li^yaa gorngv benx Tin-Hungh gorngv nyei waac orqc. Naaiv jiex daaih wuov nzunc wuov, ninh mangc gaax jiex daaih wuov nzunc haaix dauh aengx maaih haaix nyungc oix zipv deix dongh wuov mbuo buatc nyei, dongh yie mv buatc nyei, mbuo gunv gorngv deix nyei oc. Naaiv bun yie janx zuqc wuov, Se^ke^li^yaa douc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux naaiv, ninh gorngv loz-dorh wuov loz-ngaengc waac ziex nyungc dongh Ziouv zoux ziangx mi'aqv, Ziouv zoux ziangx mi'aqv naaiv orqc nor, ninh ziouc ceng Ziouv. Naaiv ceng Ziouv yaac weic wuov Ziouv Tin-Hungh oix fungx wuov njoux Ziouv daaih aqv. Liuz ninh yaac aengx gorngv taux ninh dorn nyei gong nor, yietv gorngv taux mbuo ceng Ziouv, mbuo baaux nzung ceng Ziouv naaic, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv Yesu zoux ziangx ninh nyei gong daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se gorngv gengh nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo baaux nyei nzung naaic gengh nyei maaih a'leiz yiem caux mbuo haic nor. Naaiv oix yie jangx taux naaic. Ih zanc tov zuqc yie buatc yie ganh jieqv, gorngv mv zeiz jieqv hmuangx, yie maiv koiv dangh douz oc, maiv gunv gorngv. Hmuangx zien yaac lorqc, buatc hmien mv bun maaih haaix nyungc dongh mueic ni oc. Cingx ni maaih nyungc. Koiv mi'aqv. Koiv mi'aqv, ceng hmuangx deix mv benx hnyouv oc. Ih nor yie mv maaih haaix nyungc oc, haiz ok nyei, mbuo yaac duqv gorngv jiex daaih camv nzunc nyei oc. Hnangv naaiv nor mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux ziangx deix buo yiemc sou nor, mangc gaax haih ziangx nyei fai mv haih liuz nor. Gorngv taux mv deix hungh, mv deix domh zungx naaiv nor, camv dauh daaih naaiv, yie nor yie ganh mv gorngv muonc aqv. Mbuo dongh cing mbuo haaix dauh mbuo hiuv duqv muonc nyei, mbuo gorngv gunv gorngv oc. Liuz dangh yietc dauh doqc i yiemc oc, weic zuqc naaiv ninh maaih deic-bung nyei mbuox, maaih zoux jien zoux fouv nyei mbuox, liuz camv kang haic nyei liuz, juqv yiemc nor mbuo buo dauh yietc dauh i yiemc ziouc jangv horpc oc. Da'yietv doqc da'yietv da'nyeic. Yie mv duqv mbuox ndaangc. Mv deix hnoi naaiv ninh maaih mienh nyei wuic zuqc tiux liuz nzuonx daaih dorh jienv leiz-baaix hnoi zoux jiex liuz leiz-baaix mingh zoux gong. Nzuonx daaih nyei dorn i dauh nzuonx daaih aengx mbenc jienv aengx oix cuotv mingh horqc dorngh aengx mingh, ziex nyungc nyei, yie gengh mv nangc duqv za'gengh hnangv nor. Mv baac tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo ih muonz oc. Da'yietv doqc da'yietv da'nyeic liuz tov dorh liuz doqc wuov da'faam da'feix liuz, cing doqc wuov da'hmz da'luoqc orqc. Hnangv nor nor mbaih jienv mingh mbuo zoux jiex nzunc doqc dorngh nor, hnamv daaih gauh tong daamv dien beiv. Yie naaiv Lugaa Sou da'faam zaang da'yietv yiemc oc. Mbuo koi mv hingh nyei mv benx hnyouv mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx. Da'yietv yiemc, Ti^mbe^li^atc Si^saa zoux hungh diex 15 hnyangx wuov hnyangx, Bon^ti^atc Bilaatv zoux zungx gunv Yu^ndie Saengv, Helotv gunv Gaa^li^li Saengv, ninh nyei youz Filipv gunv In^tu^lie caux Daa^ko^ni^ditc Deic, Li^saa^nietv gunv Aa^mbi^len. Da'nyeic, Aa^naatv caux Kaa^yaa^faatv zoux domh sai mienh. Dongh wuov zanc Se^kaa^li^yaa nyei dorn, Yo^han, yiem deic-bung-huaang zipv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh muangx doqc duqv longx haic nyei oc. Daaih mbuo aqc duqv mv baac se bangc heuc yie doqc nor, mbuo mangc da'faam mbuo gorngv oc. Ninh ziouc yiem Jor^ndaen Ndaaih wuov deix dorngx zunh douz mbuox mienh, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Naaiv se hnangv douc waac mienh I^saa^yaa fiev jienv ninh nyei sou gorngv, Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Da'hmz, norm-norm horngz oix zuqc din buangv. Mbong-hlang mbong-aiv oix zuqc zoux baengh. Jauv-ngau jauv-njuotv oix zuqc goiv zaqc. Jauv maiv yuonh oix zuqc zoux yuonh. Da'luoqc, lungh ndiev mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor mbuo jiez gorn mangc yiem naaiv gorn mingh nor mbuo buatc gorngv ninh mbuo gorngv taux mv deix hungh yie hnamv daaih naaiv mv zeiz mienh mbuox mbuo maiv haih jangx, jangx duqv oc. Ninh mbuo maaih camv dauh maaih camv baan. Zinh ndaangc ninh die Se^kaa^li^yaa yiem zoux sai mienh nyei ziangh hoc aengx benx yietc dauh Helotv gunv jienv nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux, mv baac yie ganh mangc taux naaiv yie buatc gorngv hungh diex yiem ninh zoux gong nyei dorngx ninh yaac zoux ninh nyei gong. Yietc kang jiex kang yietc dauh gunv yietc norm saengv oc, maaih ziex norm saengv, maaih ziex norm deic, dongh wuov ninh bun nqoi daaih gunv nyei. Liuz aeqv, mv baac yiem da'nyeic nor mbuo buatc gorngv dongh mv deix i dauh sai mienh naaiv dieh hnoi ninh aengx maaih gorngv taux nyei se Aa^natv caux Kaa^yaa^faatv zoux domh sai mienh. Weic zuqc nqa'haav hingv mbuo dieh hnoi mbuo aengx duqv buatc fai duqv haiz ninh mbuo mv deix i dauh nyei mbuox caux ninh mbuo zoux nyei sic fai zoux nyei gong oc. Dongh mv norm ziangh hoc se dongh wuov dongh mv deix hungh diex gunv, dongh mv deix sai mienh zoux sai mienh nyei ziangh hoc aeqv, doix jienv daaih dongh mv norm ziangh hoc Se^kaa^li^yaa nyei dorn, Yo^han. Ninh mv zeiz yiem hungh dinc oc, ninh yaac mv zeiz yiem wuov domh mungv nyei dorngx fai gunv sic wuic nyei dorngx. Yo^han se yiem haaix norm dorngx? Yiem deic-bung-huaang. Yiem deic-bung-huaang, mv baac ninh duqv yietc nyungc dongh longx haic nyei. Ging-Sou mv gorngv hungh diex duqv fai domh sai mienh duqv, mv baac Yo^han duqv zipv Ziouv nyei waac, se yiem deic-bung-huaang haiz Ziouv nyei waac. Mbuo yie mangc taux naaiv gorngv Ziouv longc zoux gong nyei mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo buatc gorngv ninh yiem nyei dorngx se ndau wuov, jiex daaih mbuo gorngv naaiv dauh fu'jueiv gunv hlo, ninh nyei hnyouv gunv henv, ninh yiem wuov deic-bung-huaang orqc. Taux ih zanc aqv, zuov taux ziangh hoc ninh cuotv daaih bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh. Zuov taux ziangh hoc nor, ih zanc mbuo ziouc buatc gorngv taux ziangh hoc aqv, Ziouv nyei waac ziouc daaih taux Yo^han, bun ninh yiem wuov deic-bung-huaang duqv zipv Ziouv nyei waac, haiz Ziouv gorngv nyei waac, liuz ninh ziouc jiez gorn zoux Ziouv nyei gong, ei Ziouv oix bun ninh gorngv nyei waac gorngv orqc. Ziouv heuc ninh zoux haaix nyungc ninh zoux wuov nyungc. Sai Mienh nyei dorn cuotv seix daaih mv yiem wuov mungv yaac mv yiem mv deix domh zungx nyei dorngx, yiem deic-bung-huaang. Mv baac lengc jeiv haic nyei buatc gorngv Ziouv nyei waac daaih taux yiem deic-bung-huaang wuov laanh mienh se dongh dauh dorn Ziouv ganh ca'lengc mbenc daaih, liuz bun ninh daaih weic zipv mv nyungc gong hnangv naaic zoux orqc. Liuz mangc gaax haaix dauh bun aengx tipv jienv mingh oc. Hnamv muangx gorngv oix yiem wuov da'yietv zaang 80 wuov oix gorngv taux ninh gunv hlo gunv maaih cong-mengh liuz, nzunc hnoi naaiv ninh yaac taux ziangh hoc ninh cuotv daaih nor, mbuo ih zanc mbuo biu faaux daaih da'faam zaang oc. Naaic ziangh hoc ninh siepv nyei weic zuqc Ging-Sou naaic mbuo mv haih fiev jienv ninh hlo nyei, ninh zoux nyungc haaix nor haaix nor, ninh yiem deic-bung-huaang haaix hnyangx mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv naaiv, mbuo buatc gorngv se wuov Lugaa naaiv oc, ninh fiev naaiv ninh jangx mbuo buatc wuov deix hungh wuov, gorngv deix hungh nyei mbuox dauh gunv wuov, dauh gunv naaiv, gunv liuz ninh yaac aengx gorngv jienv, maaih deix yaac aengx gunv jienv yiem Yu^ndie Saengv nyei jauv, heuc Bilaatv, Born Bilaatv wuov dauh wuov nor, naaiv aqc duqv gorngv nyei. Mv baac mbuo buatc naaiv, naaiv bun yie buatc gorngv se Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv la'guaih yiem yiem guaix gorngv daaih. Naaiv maaih deix yie caux nyei maa wuov ninh gorngv, o, mienh hnangv nor gorngv, hnangv nor gorngv, mv gorngv maah naaic, yiem haaix fiev daaih? Hnangv naaic nyei, mbuo zuqc lorz zimv lorz. Ninh mv zeiz gorngv guaix gorngv, gorngv gouv borqv borqv jienv, mbuo Iu-Mienh naaic gorngv gouv borqv borqv jienv daaih. Mv baac se gorngv mbuo mangc naaiv Ging-Sou nor, mbuo buatc nor, ninh mbuo mingh saauv hnyangx yie mangc gauh hnyangx leiz, mingh mangc gauh maaih longh nzengc aqv. Mv baac mbuo buatc gorngv se taux ziangh hoc naaiv, dongh naaiv mv deix hungh naaiv se benx wuov oc, Lomaa Janx nyei hungh. Naaiv se hnyouv doqc nyei hungh. Dauh hungh naaiv ninh gunv guoqv dongh duqv 20 hlengh hnyangx deix hnyangx. Nor mbuo mangc gorngv se dongh taux ziangh hoc aqv, taux ziangh hoc mbu'ziex hnyangx aqv. Naaiv se hnamv daaih mbuo maaih deix gorngv se 26 hnyangx. Naaiv Yo^han jiez gorn zunh douz naaiv 26, maaih deix gorngv 28, 29. Naaiv hnangv naaic nor hnamv daaih gorngv, o, aav lamh taux Ziouv Yesu 30 hnyangx aqv. Yaac wuov, oc, Yo^han ninh yaac gauh gox Ziouv Yesu 6 hlaax nyieqc hnangv. Liuz yaac aengx hnamv taux gorngv, o, ninh mbuo naaic benx muoz-doic aqv. Muoz-doic naaiv, ninh maa mbuo i dauh E^li^saa^mbetc caux Maa^li^yaa hiuv duqv gorngv mv deix i dauh fu'jueiv nor mv zeiz gorngv se pou-tong nyei jauv nor. Mv baac mbuo yaac mv hiuv oc, gorngv se Ziouv Yesu ninh yaac longc ziangh hoc caux jienv Yo^han jiuv nziaaux nyei fai hnangv nor oc. Mbuo gorngv mbuo mangc hnamv taux gauh gox hnangv nor aqv. Mv baac ih zanc naaiv Ging-Sou gorngv nyei se taux ziangh hoc aqv, taux ziangh hoc ninh zunh douz naaiv ih hnoi naaiv oc, muangx gorngv hoc dauh gorngv se Yo^han naaiv jiez gorn zunh douz nor, jangx mbuo duqv haiz nyei zunh douz oc. Ninh zunh douz nangv nyei oc. Mv zeiz hnangv mbuo oc, 40 buon, 45 buon, ninh gorngv nangv nyei liuz ninh zunv zunv nyei. Hnangv nor oc, naaiv bun deix zingh gorngv wuov. Hnangv nor nor mbuo mangc da'yietv yiemc oc. Da'faam zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, Te^mbo^li^atc Sisaa, jangx jienv mbuo gorngv Sisaa naaic wuov Lomaa gunv I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo nyei hungh nyei mbuox heuc Sisaa, norm mengh aqv. Mbuo Meiv Guoqv heuc, mbuo heuc wuov president. Ninh hnangv Janx-Taiv naaic mbuo heuc king, mbuo zoux hungh diex, yie mbuo nyei hungh diex mv baac yie mbuo nyei waac naaic ganh nyungc. Lomaa Mienh nyei waac naaic ninh mbuo heuc Sisaa. Hnangv naaic oc, Sisaa naaic ninh nyei mengh, Te^mbo^li^atc naaic ninh nyei mbuox. Bieqc hnyouv nyei oc, dongh dauh hungh diex gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc duqv 15 hnyangx hnangv. Wuov oc, liuz nzunc naaiv Mbo^ti^atc naaic, Mbaalatv naaic, dongh naaic naaic ninh zoux wuov hnangv mbuo gorngv zoux zungx fai maaih deix gorngv fouv nor, mv baac mangc naaiv ninh gorngv zoux zungx nor, waac bun mv nqoi duqv wuov gunv norm zingh. Hnangv naaic oc. Da'hnangv deix mbuo mangc naaic ninh wuov Yesu mv baac daaih zuqc mingh bun naaiv dauh wuov Mbo^ti^atc mingh tengx wuov ninh mbuo paaiv sic wuov oc. Liuz nzunc mbuo mangc naaic ninh gorngv maaih dauh yiem wuov yiem saengv aengx gunv heuc Helotv. Mv dauh Helotv naaiv, Helotv naaic ninh mbuo nyei yietc hnangv jangx gorngv hnangv mbuo mingh Janx-Kaeqv deic-bung naaic, maaih deix gorngv Qing Dynasty hnangv benx ninh nyei yietc douh zong, yietc douh zong aqv. Norm douh zong gunv 30 hnyangx fai maaih deix yaac 100 hnyangx dongh norm douh zong yiem norm biauv, dongh deix mienh, dongh deix muoz-doic nyei aqv. Bieqc hnyouv nyei saah? Ninh bun nqoi hnangv naaic nyei aqv. Helotv naaiv, Helotv wuov, Helotv Aa^ti^patv, Helotv Filipv, Helotv wuov dauh, Helotv, mbuo deix mangc wuov ziepc jung oc. Ninh maaih Helotv nyei, dauh naaic ninh gorngv Helotv Patriot naaic. Ninh maaih ziex nyungc weic zuqc naaic benx ninh mbuo nyei wuov douh zong nyei mbuox. Aqc duqv nyei, mv baac hnangv gorngv mbuo yietv mangc mbuo bun nqoi naaic ninh maaih eix leiz eix luoqc nyei oc. Ninh naaiv se gorngv taux mbuo mangc Ging-Sou naaiv buatc ninh hnangv naaic gorngv, mv baac mbuo mv hiuv duqv nyungc kungx hnangv gorngv naaiv buatc deix baav hnangv. Mv baac mbuo mangc Lomaa nyei, ninh mbuo nyei wuov, ninh mbuo fiev daaih nyei douh zong oc, naaiv maaih jienv ninh mbuo mbuox nyei. Hnangv gorngv ih zanc mbuo mangc naaiv Helotv naaiv ninh maaih Helotv Antipas, maaih wuov Helotv Filipv i muoz. Hnangv naaic duqv deix mbuo mangc wuov Yo^han gorngv, mbuo mangc mingh wuov douc da'yietv naaiv da'faam zaang lorqc. Ninh gorngv mv dungx longc ninh nyei gorx nyei wuov, ninh nyei gorx nyei auv wuov, ninh nzaeng ninh nyei gorx nyei auv. Mv baac ninh gorngv leih mi'aqv nor, mbuo mienh nor gorngv youz nor, mv baac mbuo mangc Lomaa nyei douh zong naaic ninh gorngv gorx, weic zuqc ninh mbuo nyei die naaic, ninh maaih biaa dauh auv. Ninh yaac juangc die mv juangc maa hnangv naaic nyei aqv. Ninh naaiv gorngv camv daaih nor nziex mienh camv mv nangc bieqc hnyouv mv benx hnyouv, mv baac naaiv Helotv naaiv eix leiz se Helotv ninh mbuo douh zong norm mbuox naaic nyei aqv. Helotv naaiv, Helotv wuov, Helotv naaiv, ziex dauh Helotv nyei, mv zeiz duqv dauh Helotv hnangv naaic oc. Liuz nor se porv mengh deix dien taux Yu^ndaa nyei wuov fai I^saa^laa^en Mienh nyei wuov dorngx yiem nyei jauv zuqc hnyouv maaih mv deix Lomaa mienh daaih gunv, weic zuqc Lomaa nyei fingx, Lomaa nyei mienh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo henv, ninh mbuo nernh mborqv jaax naaic mborqv duqv hingh ziex norm deic-bung liuz ninh mbuo gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Liuz hnangv naaic maaih I^saa^laa^en Mienh. Da'hnangv naaiv mbuo mangc mv deix naaiv zoux sai mienh naaiv, ninh mbuo gunv ninh mbuo ganh nyei fingx, gunv ninh mbuo nyei mienh. Aengx maaih Lomaa nyei zoux zungx, zoux jien, zoux fouv, zoux hungh wuov deix aengx gunv ninh mbuo nyei aqv. Ziex yiemc nyei nyuoqc. Hnangv naaic mbuo sa doqc gorngv, o, naaic ninh gorngv nyungc ga'naaiv ni naaiv, se gorngv mv deix nzaangc naaiv camv gorx naaic hnangv naaic nyuoqc. Naaiv se da'yietv yiemc. Da'nyeic yiemc naaic ninh gorngv taux E^naa^natv caux Kaa^yaa^fatv. Aa^naa^natv oc, Aa^naa^natv naaic ninh benx wuov Kaa^yaa^fatv nyei ong-daa. Hnangv naaic oc, Kaa^yaa^fatv naaic benx ninh nyei laangh. Ninh mv gunv gorngv zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic ndaangc naaic, Aa^naa^natv zoux wuov sai mienh hlo jiex dauh sai mienh, domh sai mienh nor. Ninh Lomaa nyei hungh diex naaic mv oix ninh. Ninh zorqv ninh guangc mingh bun ninh nyei weiv daaih zoux domh sai mienh. Mv baac Yiutai Mienh naaic gauh oix ninh nyei ong-daa. Ninh zoux hnyouv naaic kuh mingh lorz ninh ong-daa hnangv. Mv gunv gorngv ong-daa mv duqv zoux norm mengh aqv, mv duqv zoux domh sai mienh aqv. Kaa^yaa^fatv zoux, mv baac Kaa^yaa^fatv zoux ninh nyei, zoux naaic wuov Aa^natv nyei, zoux Aa^natv nyei laangh. Mv baac ninh mbuo mv nangc muangx Kaa^yaa^fatv, kuh mingh lorz ninh nyei ong-daa hnangv. Hnangv naaic orqc. Naaiv benx wuov ong-daa caux laangh orqc. Hnangv naaic oc. Kaa^yaa^fatv naaic zoux ninh nyei laangh oc, zoux Aa^natv nyei laangh oc. Hnangv naaic orqc. Liuz nor gorngv porv mengh deix dien naaiv, ninh jiex mingh wuov deix, mbuo maaih hnyouv aengx jaa fai dangh daaih maanc gorngv taux Yo^han nyei jauv weic zuqc porv mengh deix dien taux ninh mbuo nyei wuov douz zong orqc. Haiz hnangv nor, da'muangx. Mingh njiec njiec deix. Laengz zingh camv. Yie hnamv daaih yie ganh naaiv yie mv deix jauv naaiv yie deix hnoi yietc dauh yietc dauh nyei hnangv weic zuqc wuov aav dangh taux ziangh hoc ninh mbuo paaiv sic fai dunx sic ziangh hoc mbuo daaih buatc yietc dauh yietc dauh zoux nyei bung gauh nqemh. Ih zanc naaiv ninh mbuo mbaih bun mbuo hiuv ndaangc nor maah, weic zuqc hnangv haaix deix hnoi daaih aengx daaih dongh duqv nyei aengx paan nzuonx daaih nzunc nyei. Yesu yaac duqv dongh naaiv, Yo^han yaac duqv dongh naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo mangc orqc, ninh gorngv taux Yo^han orqc, da'nyeic naaic ninh gorngv Yo^han, m'jangc mbuo gorngv taux zoux hnyouv ga'naaiv, ninh yiem wuov deic-bung-huaang, ninh zoux hnyouv yiem taux naaic ninh dungv ba'ziex hnyangx jiez gorn orqc, m'jangc dorh liuz gorngv deix orqc. Ninh yiem naaic deic-bung-huaang weic zuqc naaiv Tin-Hungh paaiv daaih ninh benx wuov yietc nyungc nyei nyungc zeiv hnangv E^li^yaa nor. Mbuo yietv doqc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv taux Yo^han ninh yiem wuov deic-bung-huaang, yiem Njo^ndaen nyei dorngx, yiem Njo^ndaen nyei saengv deix, ninh Njo^ndaen naaic ninh maaih ndaaih, ninh aengx maaih yiem deix ndau aqv. Ndau yaac zeiz, mungv yaac zeiz, saengv yaac zeiz, ninh aengx maaih ndaaih, maaih i nyungc aqv. Ninh hnangv nor ninh yiem naaic deic-bung-huaang, mangc ndau nor benx deic-bung-huaang, mangc wuom nor ninh benx ndaaih, ninh benx yietc diuh ndaaih daaih nqaeqv jienv dong bung caux fai bung orqc, yiem naaic I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh nor ninh yiem deix dorngx naaic daaih dongh zinh ndaangc, zinh ndaangc E^li^yaa yiem wuov oc, mv zeiz E^li^saa oc, E^li^yaa dauh dauh wuov oc, E^li^yaa dongh heuc douz yiem tin-dorngh njiec wuov oc, dongh dauh oc. Ninh yiem nyei dorngx naaic daaih dongh deix duqv luonx zuonv nyei dorngx. Ninh mbuo mangc, ninh mbuo oix hiuv naaic mbuo mangc wuov da'nyeic hungh douh oc, aengx da'nyeic zaang oc. Ninh hungh douh naaic ninh gorngv taux duqv ninh faaux tin-dorngh naaic, daaih dongh naaic yiem deix dorngx aqv, yiem da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 13 oc. Duqv ninh aav lamh faaux tin-dorngh liuz, ninh bun ninh nyei wuov deix lui fai bun wuov ninh nyei maaih deix benx hnangv wuov mbuo nyei lui-guaax fai bun njiec bun ninh nyei wuov, ninh nyei bou oc, E^li^saa wuov oc. Naaic daaih yiem naaic aqv. Ninh gorngv Yo^han naaic daaih benx zuangv daaih benx nyungc beiv taux E^li^yaa hnangv naaic nyei. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo zaah Ging-Sou naaic maaih deix naaic gorngv Yo^han jiex leiz dauh naaic benx yietc nyungc dongh wuov beiv hnangv E^li^yaa hnangv naaic. Ninh daaih yiem deix dorngx nyei, ih zanc ninh yiem naaic daaih yiem deix dorngx. Maaih nyungc hnangv mbuo doqc Ging-Sou nyei guai gorqv fin-saeng, Ging-Sou nyei guai gorqv fin-saeng nor mangc nor beiv nor waac nor hnangv naaic gorngv oc. Ninh nor zuqc ga'naaiv jiez gorn, ninh jiez gorn zoux gong oc, jiez gorn zoux gong jangx dauh liuz gorngv maaih deix nyeic za'lengh Yiutai Mienh nyei gueic-jei leiz-nyeic naaic, m'jangc dorn naaic duqv bieqc 30, buangv 30 hnyangx naaic, ninh daaih jiez gorn mingh zoux fin-saeng, zoux rabbi, zoux njaaux fin, njaaux wuov, yiem wuov, yiem ninh mbuo nyei synagogue oc, 30 hnyangx. Yesu yaac 30 hnyangx. Hitv deix mbuo mangc maah, ninh daaih gorngv Yesu aav lamh duqv 30, aav lamh duqv buangv 30, ninh daaih jiez gorn ninh nyei gong. Dauh liuz gorngv duqv zuqc nyei, Yo^han yaac daaih buangv 30, ninh daaih jiez gorn weic zuqc Yo^han aengx gauh gox Yesu juv hlaax nyieqc ni. Liuz nor hnangv nor zuqc ga'naaiv 30 hnyangx naaic longc jienv, 30 hnyangx naaic ninh funx gorngv ninh mbuo nyei sin yaac hlo henv benx domh mienh aqv. Yaac wangc hnangv domh mienh nor, hnamv nyei jauv cong-mengh yaac buangv hnangv domh mienh aqv. Ninh mbuo daaih jiez gorn naaic 30 hnyangx. Yo^han yaac daaih hnangv naaic, Yesu yaac daaih hnangv naaic, Yiutai Mienh daaih hnangv naaic oc. Naaic ninh mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic oc, 30 hnyangx daaih benx Faa^li^si Mienh, doqc doqc sou ziangx yaac, yaac dorng jaa yaac. Cuotv liuz Yesu caux Yo^han naaic ninh mbuo mv maaih jaa, ninh mbuo mv maaih jaa wuov deix naaic Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo maaih jiex jaa nyei. Baulo nyei auv naaic ninh mv gorngv, fai Saulo naaic ninh mv gorngv, mv baac ninh gorngv yie benx Faa^li^si naaic, mbuo mangc ninh mbuo gueic-jei leiz-nyeic naaic oix zuqc dorng jaa. Dorng jaa liuz ganh maaih jienv ganh nyei auv aqv. Ninh daaih zoux wuov Faa^li^si Mienh. Da'hnangv mbuo ih jaax hnoi nor, haaix dauh zoux fin-saeng naaic mv maaih jaa naaic ninh mbuo mingh hienx sieqv fai maaih mv deix jauv aqv, hanc zoux nyei jauv aqv. Yiutai Mienh naaic ninh gauh longc jienv leiz. Hnangv naaic naaic meih oix zoux fin-saeng, meih oix zoux Faa^li^si naaic meih zuqc maaih auv ndaangc. Hnangv naaic nyei. Hnangv naaic mbuo doqc wuov Ye^le^mi ni, doqc Ye^le^mi gorngv maah, ninh oix dorng jaa, Tin-Hungh gorngv meih mv dungx dorng jaa, meih zuqc zoux nyei wuov douc waac mienh. Mbuo mangc loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac beiv naaic mangc ninh mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic naaic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic oc. Laengz zingh oc, naaic bun mbuo aengx maaih hnyouv aengx faam deix yaac longx nyei oc. Laengz zingh lorqc naaiv. Mv zeiz gorngv mv maaih zingh nyeic naaiv, porv daaih mbuo ganh zungv maiv longx nzengc nyei, mbuo ganh mingh huaav deic-bung-huaang. Mbuo buatc Ging-Sou mbaih duqv longx nyei, buatc yietc nyungc gorngv, jiez gorn Lugaa Sou da'yietv zaang naaic ninh jiez gorn gorngv taux Yo^han nyei maengc, gorngv taux ninh nyei jauv, gorngv taux ninh cuotv seix daaih, ninh nzunc ninh ziouc hlo jienv mingh aqv nor. Yietv bieqc da'nyeic zaang nor mbuo ziouc buatc Ging-Sou aengx fiev gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv, gorngv taux Yesu duqv 12 hnyangx, Yesu jiez gorn hlo jienv mingh nor, ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux Yo^han nyei maengc. Ih zanc Yo^han ziouc jiez gorn zoux gong, weic zuqc gauh gonx dien ninh duqv zoux gong ndaangc dien. Liuz nor hitv deix mbuo daaih aengx mangc gorngv dangh deix Yesu aengx zunc nqaang gan jienv zoux Ziouv nyei gong oc. Hnangv nor mbuo mangc gorngv yiem deic-bung-huaang zipv Ziouv nyei waac liuz ninh jiez gorn yiem wuov zunh doz. Ninh gorngv nyei waac hnangv da'liuz liuz gorngv ninh mv gorngv ndaauv, ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz, liuz Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz oc. Naaiv se benx haaix jangx longc jienv jiex nyei dorngx se dongh naaiv aqv, goiv hnyouv guangc zuiz nyei jauv. Liuz se gorngv mbuo aengx mangc Yo^han zunh doz naaic, ninh yaac mv gorngv waac daaih, O, mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo longx nyei fai? Mbuo za'gengh ziangh horngh haic, ninh mv gorngv oc. Faa^li^si Mienh taux naaic ninh gorngv waac, ninh zunh doz naaic ninh gengh gorngv zaqc gorngv ngaengc, ninh waac naaic hniev nyei, mv baac ninh gengh gorngv zien nyei. Liuz nor gengh maaih mienh camv nyei goiv hnyouv. Hnangv naaiv mbuo mangc gorngv, goiv hnyouv ndaangc, goiv hnyouv guangc zuiz sienx Ziouv ndaangc cingx daaih jiex wuom nyei leiz, ninh mbaih duqv horpc nyei oc. Mv baac ih zanc naaiv maaih ziex norm dorngx mbuo mv hiuv gorngv mienh camv daaih fai mbuo mv maaih ziangh hoc duqv hoqc duqv njaaux. Maaih deix mienh mv hiuv aqv. Gaanv jiex wuom nyei leiz ndaangc liuz mbuo mv gaengh bieqc bouc hnangv naaic nor. Jiex liuz wuom nyei leiz mbuo zungv aengx guangc jienv Ziouv mingh yaac maaih oc. Mbuo buatc Yo^han ninh zunh doz naaic ninh gorngv zaqc yaac gorngv ziangx nyei, ninh mv gorngv pien weic zuqc yiem Ziouv daaih nyei waac ninh za'gengh ei jienv naaiv gorngv. Ninh heuc mienh goiv hnyouv guangc zuiz ndaangc liuz aeqv, jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mbuo yiem goiv hnyouv liuz nor, Tin-Hungh yaac oix guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se longc jienv jiex nyei kuv fienx. Kuv fienx fai zunh doz nyei waac se dongh naaiv. Ninh jiez gorn ninh mv lorz haaix nyungc waac-biangh waac-biouv gorngv oc. Ninh jiez gorn ninh baeng zaqc nyei gorngv taux norm dorngx mi'aqv. Naaiv benx jienv haic nyei dorngx yaac za'gengh benx yietc norm dongh wuov mbuo zunh kuv fienx fai mbuo zunh doz naaic. Se gorngv mbuo simv jienv mbuo mv gorngv taux zuiz, mv gorngv taux guangc zuiz nyei jauv, mv gorngv taux goiv hnyouv nyei jauv nor, mbuo mingh mv taux njoux en oc. Weic zuqc ziex nyungc jauv naaic mbuo njaaux hnangv jangx ga'nyiec nyei mienh njaaux mbuo zoux kuv sic nor, haaix nyungc sienx haaix nyungc nor maaih mbuo njaaux mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo buatc gorngv longc jienv jiex mbuo gorngv hnyouv guangc zuiz, Ziouv guangc mbuo nyei zuiz liuz mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv se benx ninh nyungc longx haic nyei. Liuz aqv, jiex leiz se maaih maanc gan nqaang, maaih maanc zoux oc. Laengz zingh muangx naaiv, Yo^han ninh benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor, mbuo buatc longc jienv haic hnangv wuov Lugaa ninh oix bun mbuo buatc gorngv longc jienv jiex se naaiv Yo^han ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh ndaangc ninh gorngv joux waac ninh porv mengh yiem deix dien wuov, naaiv za'gengh nyei zien haic. Naaiv yie oix haic oix gorngv Yo^han ninh zipv Tin-Hungh nyei waac liuz, da'faam naaic mv gorngv gorngv se ninh gaanv mingh bueix njormh yaac fai ninh camv yiem haaix deic-bung huaang naaic, waac zien waac gorngv ninh ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih aqv, ninh hiuv duqv, ninh hiuv duqv ninh nyei gong se zoux haaix nyungc. Naaiv oix mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se gorngv mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaic mbuo oix zuqc gengh nyei hiuv duqv zien nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc. Hnangv nor maaih deix naaic mienh muoz heuc mbuo fai mbuo domh mienh oix heuc mbuo naaiv mbuo gorngv camv nyei ziex nzunc nor, mv baac mbuo mv aengx mingh gorngv naaic. Mbuo buatc longc jienv haic mbuo zuqc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh liuc leiz ninh nyei maengc ga'naaiv ninh yiem deic-bung-huaang ninh mv zuqc maaih haaix nyungc ziex nyungc daaih la'nyauv ninh naaic Ziouv longc ziangh hoc caux Ziouv. Oc, mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaic mbuo se oix zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz naaiv mbuo naaiv hnangv nor, hnangv ziex nzunc mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong mbuo njaaux mienh ganh nyungc haic, mv baac mbuo a'jang hnangv muangx gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nor, mv baac zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh hnangv nor mbuo mingh njaaux mbuo nyei mienh baeqc fingx oc, mbuo gorngv meih mbuo oix zuqc guangc mienv, guangc mienv nor aqv. Hnangv naaic mangc naaiv oc, gorngv se Yo^han ninh mv zeiz gorngv se mbuo oix zuqc guangc mienv. Maaih ziex nzunc mbuo ga'naaiv duqv ih zanc oix ziex dauh mbuo Iu-Mienh yaac hnangv naaic nyei. Gorngv mbuo guangc mienv mi'aqv, zorqv wuov mienh baaih zoi guangc buov nzengc mi'aqv, mv baac mv guangc zuiz. Mv guangc zuiz liuz, za'naaic hnangv haaix nor gaanv jienv mingh jiex wuom nyei leiz mi'aqv. Mbuo bieqc hnyouv, zuqc bieqc hnyouv gorngv jiex wuom nyei leiz naaiv mv tengx mbuo duqv njoux. Jiex wuom nyei leiz naaiv yaac mv tengx gorngv goiv mbuo nyei hnyouv aqv. Hnangv nor oc, mbuo zuqc yiem hnyouv naaiv, mbuo nyei hnyouv goiv hnyouv liuz, jiex wuom nyei leiz naaiv haih mbenc mbuo nyei maengc bun mienh muoz-doic hiuv gorngv, o, ih zanc yie naaiv gengh nyei goiv hnyouv guangc zuiz nyei, oix bun mienh muoz-doic hiuv aqv, yie oix gan Ziouv Tin-Hungh. Naaiv wuov nzunc mbuo gorngv taux gorngv se Ziouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac gorngv ih zanc oc, siang-ngaengc waac dongh Ziouv laengz nyei se zuiz nyei jauv. Maaih i nyungc, maaih yietv maaih nyeic nyei, mbuo nyei buonc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo da'nyeic se Ziouv Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor se gorngv mv baac mbuo gorngv daaih mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh nor, toi Baulo, mv zeiz Baulo, Yo^han naaiv, mbuo yiem naaiv Yo^han naaiv, ninh nyei, ninh aengx gorngv mengh nyei orqc, liuz maaih mienh ziex nyungc mienh nyei bieqc hnyouv dorngc gaanv jienv daaih jiex wuom nyei leiz aqv, weic buatc ganh dauh jiex ni gaax ninh gorngv hniev nyei oc. Hnangv naaic. Mbuo mangc naaiv ninh jiex wuom nyei leiz naaiv da'faam yiemc naaiv mbuo mangc jienv ninh waac gorngv orqc, ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Yo^han nyei jiex wuom nyei leiz, zoux nyei ga'naaiv, ninh ganh nyungc nyei. Yo^han naaic ninh koi jauv orqc, ninh koi jauv, ninh koi jauv daaih maaih mangc maaih dangh ninh gorngv naaic, Yo^han naaic dongh koi jauv bun Yesu wuov dauh. Ninh jiex wuom nyei leiz yaac duqv jiex wuom guangc zuiz. Ninh mangc jienv ninh gorngv maah, mbuo mv zeiz porv mengh, yie mv zeiz porv mengh dorngc oc. Ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Ninh nyei jiex wuom nyei leiz naaic guangc zuiz aqv. Goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Dongh yie zoux jiex daaih yie mv oix zoux, yie guangc zuiz aqv nor nyungc wuov. Yie guangc nyei zuiz. Naaic ninh dungx gaengh gorngv oix goiv yienc nyei maengc. Ninh mv gaengh gorngv taux naaic. Yesu jiex wuom nyei leiz, Yesu naaic ninh mv dorh mienh jiex wuom nyei leiz, ninh nyei sai-gorx dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Mv baac ninh mbuo jiex wuom nyei leiz naaic ganh nyungc. Ninh mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv zipv Ziouv, zoux njoux Ziouv, goiv meih nyei maengc. I nyungc mv fih hnangv nyei. Yo^han nyei goiv daaih heuc guangc zuiz, bun Tin-Hungh guangc zuiz, goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz daaih guangc zuiz. Daaih hnangv douz liuz gorngv nor, mbuo zipv Yesu naaic daaih guangc mienv hnangv, daaih buoqv mienv guangc mienv hnangv, daaih aav lamh hnangv Yo^han nyei jauv-louc naaiv orqc. Mv baac Yesu naaic mbuo gengh zien gan Yesu naaic mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei hnyouv zoux yungz jiex nyei. Naaiv ninh i nyungc ninh mv fih hnangv nyei. Hnangv naaic Yesu mv jiex wuom nyei leiz, mv baac ninh nyei sai-gorx tengx mienh jiex wuom nyei leiz goiv hnyouv. Mv zeiz guangc zuiz hnangv. Naaiv ninh mv maaih gorngv goiv hnyouv aqv. Ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz i nyungc mv fih hnangv. Hnangv naaic ninh tengx koi jauv, ninh tengx zoux nyungc zeiv ndaangc. Mv nzueic Yo^han nyei jiex wuom nyei leiz naaic, goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh guangc zuiz. Wuov naaic goiv hnyouv naaic goiv yienc eix. Yesu nyei naaic, i nyungc bieqc hnyouv nyei saah, yie mv gorngv daaih bun mbuo haiz mong mong longx longx nyei saah. Ninh hnangv naaic ninh gauh longx jiex naaic. Daaih hnangv ninh gorngv nor ninh koi jauv, ninh zoux nyungc zeiv ndaangc. Aav dangh Yesu nyei sai-gorx daaih tengx ninh goiv, jiex wuom nyei leiz goiv hnyouv, zipv Ziouv, zoux njoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, gengh goiv mbuo nyei maengc, gengh zoix yungz jiex nyungc wuov. Ninh hnangv naaic mbuo mangc naaic ninh gorngv ninh zoux nyungc zeiv ndaangc, tengx koi jauv ndaangc hnangv, zoux deix hinc jienv ndaangc fai aengv jienv ndaangc taux Yesu nyei gong, Yesu nyei kuv fienx nyuoqc. Yo^han nyei kuv fienx, Yo^han zunh nyei kuv fienx, Yo^han zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh tengx koi jauv bun mbuo hnangv nyuoqc, bun wuov Yesu hnangv nyuoqc. Bieqc hnyouv saah mienh muoz-doic aqv. Ninh mingh ndaangc ninh zoux deix, zoux bun mbuo mangc jienv ndaangc mbenc jienv mbuo hnyouv ndaangc. Ninh gorngv mbenc hnyouv, mbenc hnyouv. Ninh gorngv jienv ni, mbenc hnyouv zorc jauv bun Yesu daaih, zorc jauv yuonh, zorc jauv baengh bun Yesu daaih. Jiex wuom nyei leiz yaac benx nyungc dongh wuov ninh zoux nyungc zeiv ndaangc. Mv baac dangh Yesu nyei sai-gorx tengx ninh jiex wuom nyei leiz naaic ninh gauh ndo. Ninh gauh maaih eix leiz ndo oc, hnangv naaic oc. Mbuo maaih hnyouv aengx jaav deix fai? Yie hnamv taux lorqc gorngv maaih deix baav mbuo duqv bieqc hnyouv nyei, mv baac mbuo naaic sienx Ziouv Tin-Hungh naaic mbuo maaih sin zaangc liuz mbuo aengx maaih lingh wuonh nyei bung aqv, lingh wuonh nyei jauv naaic aqc duqv porv mengh nyei nor. Naaiv i nyungc naaiv Ziouv bun mbuo bieqc hnyouv mingh. Ih jaax hnoi ni mbuo yaac maaih jiex wuom nyei leiz nyei jiez gorn yiem naaiv daaih. Liuz ih jaax hnoi nor mbuo maaih mienh daux gaux tengx mbuo daux gaux zipv Ziouv Yesu. Zien-zien naaic mbuo maiv maaih haaix dauh haih dorh mienh zipv Ziouv Yesu bieqc naaiv hnyouv, mv baac naaiv jomc mbenc mbuo nyei hnyouv aqv. Benx wuov sin zaangc nyei jauv bun mbuo buatc nyei jauv, bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv se gorngv mbuo ganh nyei hnyouv mbuo mv koi naaic, mienh zoux ndongc haaix yaac tengx mbuo daux gaux, zorqv buoz lorngx bun mbuo daux gaux, meih zipv Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu ziex nzunc mv baac maaih. Maaih deix nor, o, yie naaic gaax mbuo sienx Ziouv aeqv, zeiz nyei wuov dauh dorh yie zipv Ziouv mi'aqv. Naaiv se mv zeiz. O, dauh tengx yie jiex wuom nyei leiz, a'hneiv gorx lorz duqv fin-saeng wuov dauh maaih mengh tengx jiex wuom nyei leiz. Naaiv yaac mv tengx. Naaiv se tengx mbenc sin zaangc nyei jauv hnangv. Mv baac longc jienv haic. Dongh mbuo gorngv taux naaiv, zuqc jiex, Yo^han ninh gorngv nyei lorqc, zuqc jiex wuov ninh tengx jiex wuom nyei leiz hnangv. Mv baac dongh wuov jiex Singx Lingh nyei leiz se, a'leiz se haaix nyungc naaiv, dongh naaiv aqv oc. Mv baac gorngv taux goiv hnyouv nyei jauv naaiv zeiz nyei mbuo hnamv taux mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz aqv. Nor maaih deix yaac gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu daaih nor maiv maaih zuiz aqv, se mv zeiz oc. Naaiv mbuo corc maaih zuiz nyei. Mbuo corc maaih zuiz, se gorngv mbuo maiv maaih zuiz naaiv, Ziouv nyei waac mv zuqc njaaux mbuo, mv zuqc maaih aqv. Mv zuqc maaih Ging-Sou gorngv mbuo zuqc zoux wuov zoux naaiv zuqc goiv hnyouv aqv. Mv baac hnoi-hnoi mbuo zuqc goiv hnyouv nyei. Nor mbuo zuqc maaih deix, maaih deix naaic ninh mbuo haih mun hnyouv nyei, zoux liuz zuiz naaic mun hnyouv nyei. Mv baac caux goiv hnyouv caux mun hnyouv nyei jauv caux zuiz naaic aengx ganh nyungc nyei oc. Nor mbuo gorngv mingh gorngv daaih deix mbuo longx deix oc, deix gorngv, O, yie gengh nyei haiz mun hnyouv haic, yie zoux naaiv zuiz naaic, mv baac ga'naaiv naaiv daaih mingh zoux yie mv goiv hnyouv ni. Goiv hnyouv naaiv se mbuo zuqc huin mingh. Gorngv, Yie mv zoux oc, zuiz aac, tov zuiz oc, yie mv zoux aqv, yie mv caux meih benx doic aqv, yie mingh aqv. Naaic nyei. Mv haih caux ninh manc-manc bye bye jienv mingh liuz, gorngv haih guangc oc. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv Yo^han zunh nyei doz za'gengh gorngv duqv zien nyei oc. Liuz zoux ei naaiv mbaih duqv horpc nor, mbuo mv haih da'gangx zoux aqv. Liuz nor mbuo aengx mangc jienv mingh wuov douc mbuo buatc gorngv taux Yo^han zoux nyei gong yietc zungv naaic yiem loz-ngaengc waac fiev ziangx yaac fiev jienv gorngv ndaangc mi'aqv gorngv, nqa'haav hingv oix maaih laanh mienh cuotv daaih hnangv nor zoux. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv taux I^saa^yaa Sou gorngv nyei jauv se gorngv taux yiem deic-bung-huaang. Yie gorngv mangc ganh buonv naaiv buatc koi nyei jauv mv nangc aqc, mv baac mangc Lugaa Sou koi nyei jauv naaic za'gengh aqc nyei. Ganh norm dorngx naaic gorngv taux koi jauv, haaix norm dorngx jauv, jauv njuotv jauv ngau nor zoux zaqc hnangv, haaix norm dorngx jauv maaih kuotv haaix norm mv nangc yuonh nor zoux bun ninh yuonh. Mv baac mbuo mangc naaiv nor mbuo buatc gorngv za'gengh buatc aqc duqv zoux nyei. Gorngv taux gorngv horngz oix zuqc dinh buangv. Yietc norm horngz naaic mv zeiz gorngv faix. Yietc norm horngz naaic yietc norm zorng caux yietc norm zorng nyei mbu'ndongx naaic mbuo heuc horngz naaic za'gengh hlo haic nyei. Hnangv haaix nor haih dinh duqv buangv? Mbong-hlang mbong-aiv oix zuqc zoux baengh. Mbong yaac mv zeiz hungh hec zoux. Jaax-Taiv deic-bung naaiv da'faanh buatc mv dien mbong zungv mbaengc la'kuonv, mv baac ninh mbuo jauv ninh mbuo zungv zoux wingc jiex huaav ngau mi'aqv, ninh mbuo zungv mv zoux oc. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv heuc zoux mbong-hlang mbong-aiv naaic heuc mbuo zoux baengh mingh. Jauv ngau jauv njuotv yaac oix zuqc goiv zaqc, jauv mv yuonh oix zuqc zoux yuonh. Mbuo mangc liuz naaiv, Yo^han ninh daaih ndaangc tengx mbietv miev, tengx porng ndau, tengx zoux naaiv jang cing gorngv naaiv benx liuc leiz mienh nyei hnyouv. Jangx taux mbuo dongh kuv jang jiez gorn hoc haaix nyungc yaac zeiz, se gorngv mv gaengh maaih mienh gorngv mbuo yietv haiz daauh nzunc mbuo haiz mv gaengh haiz jiex nor aqc nyei, haiz mv mengh baeqc. Mv baac maaih yietv muangx muangx lauh deix nor, yietv taux ziangh hoc zien nyei fai norm sic taux nor mbuo bieqc hnyouv mi'aqv wuov nyungc wuov oc. Hnangv naaic Yo^han nyei gong ninh daaih tengx mbenc liuc leiz I^saa^laa^en Mienh hnyouv weic zipv Njoux Ziouv. Naaiv bun cing gorngv maaih domh mbong, maaih fiuv-mbong, yaac maaih jauv-ngau jauv-njuotv camv nyei. Se bun cing gorngv mienh se maaih ziex nzangc ziex yiemc aqc duqv zoux nyei, mv baac Ging-Sou gorngv oix zuqc zoux liuc leiz, liuc leiz bun njoux Ziouv daaih liuz, daaih nyei ziangh hoc Ziouv ziouc haih haaix jangx bungx laangc nyei fai za'gengh gauh dongh wuov benx kuh zoux gong wuov nyungc wuov oc. Liuz yaac mv zeiz gorngv daan Yiutai Mienh haaix nyungc naaiv, mbuo mangc daaih yietc zungv lungh ndiev mienh zungv oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Se gorngv mbuo maaih mbong torngv mbuo yaac mangc mv buatc, maaih kuotv aiv mingh nor, aav dangh maaih deix ndortv bieqc ga'ndiev komv mingh mbuo yaac mangc mv buatc. Jauv ngau yaac oix duqv mangc mv buatc, maaih ziex nyungc dongh wuov haih dangv zuqc nyei. Mv baac Yo^han nyei gong ninh daaih se weic liuc leiz mv deix yietc zungv naaiv se beiv taux nyei jauv. Mv zeiz gorngv za'gengh oix zuqc mingh goix, mingh wetv mbong fai mingh wetv nie la'haaix daaih dinh se mv zeiz oc. Naaiv se waac-beiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mienh nyei hnyouv se maaih mv deix yietc zungv jauv-louc camv nyei, dongh wuov mbuo oix zuqc liuc leiz ninh mbuo hnyouv mbenc weic taux ziangh hoc ninh mbuo ziouc haih zipv duqv zien leiz wuov nyungc wuov oc. Zinh muangx, muangx gorngv nor, mbuo yaac gengh nyei jangx taux wuov deix, jangx taux mbong. Hnangv naaic oc, hnangv mbuo gorngv ziex nzunc nyei Ging-Sou nor gorngv nyei bun mbuo haih buatc duqv, haih hnamv duqv cuotv, dongh wuov mbuo mangc duqv buatc mv baac lengc jeiv ih zanc naaiv bieqc daaih caux mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo nyei hnyouv oc, maaih ziex nyungc nyei hnangv muangx gorngv lorqc, hnangv mbong nor, maaih kamx maaih hnangv nor mbuo dinh naaiv haih nzengc. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc fih hnangv daaih naaiv gorngv taux lingh wuonh nyei jauv oc. Mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, mbuo hoqc hiuv naaiv mi'aqv. Naaiv se longx ngaengc waac duqv gorngv jiex daaih, mbuo hiuv yaac lengc jeiv nyei dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv haaix nor longc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv hiuv gorngv mbuo nyei hnyouv naaic ndongc haaix nqaai, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix njuotv, mbuo nyei hnyouv tong kuotv dinh haaix nyungc, dinh haaix nyungc yaac mv haih buangv. Caux ih jaax hnoi daaih mienh oc, mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor, maaih deix guangc Ziouv, o, gan Ziouv Tin-Hungh zoux naaiv yaac duqv, zoux wuov duqv, lorz nyaanh duqv mingh lorz nyaanh maah, lorz ndongc haaix maaih nyaanh dapv wuov lamz buangv nzengc, mv baac hnyouv corc wuov mv nqaai, aengx corc aengx zoux wuov aengx zoux naaiv. Oc, naaiv mbuo buatc gorngv se mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ganh mangc oc, gorngv mbuo nyei hnyouv corc maaih mbong hnangv nor bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac bieqc daaih mv duqv nyei fai nor, zuqc zoux yuonh deix. Oc, maaih haaix nyungc maaih kuotv nor, mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac dinh bun mbuo yunh mingh, bun mbuo naaiv se goiv hnyouv nyei jauv aqv. Oc, goiv hnyouv nyei jauv hnangv naaiv, yie buatc hnangv nor lorqc, yie buatc yie gorngv gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, zinh ndaangc yie mv duqv mangc, yaac mv duqv doqc liuz, o, naaiv hnamv taux jauv weic zuqc wuov, naaiv Yo^han ninh gorngv nyei jauv naaic mbuo yaac hiuv nyei, pou-tong nyei jauv naaic, se gorngv hungh diex ninh mingh haaix ndau naaic wuov, ninh nyei baeqc fingx fai ninh nyei gong-mienh naaic zuqc mingh liuc leiz ziangx ndaangc jauv mi'aqv. Zuqc mingh wetv jauv naaiv ziouc zien nyei. Mv baac yiem Taiv deic yie jangx zuqc se gorngv hungh sieqv zinh ndaangc oc oix daaih naaiv, wuov janx-baeng se zuqc mingh dangv jauv nzengc aqv. Bun cie dingh nzengc, mv bun cie mingh wuov, zuqc bun jauv njuonh nyei mingh aqv. Naaiv se hungh nyei daaih aqv, maiv gunv hungh wuov hungh sieqv daaih hnangv. Mv baac naaiv Yo^han naaiv ninh gorngv taux naaiv mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv ninh benx hungh, maanc hungh nyei hungh. Ninh mv zeiz daaih gunv guoqv naaiv baamh gen hnangv, mv baac ninh oix daaih gunv wuov hnyouv. Oc, hungh diex jangx gorngv taux Helotv Hungh, m'deix naaic ninh gunv, naaic gunv naaiv baamh gen hnangv, deix hungh diex zungv hnyouv waaic gau aqv. Ninh mv haih gunv duqv baeqc fingx nyei hnyouv, ninh aapv zoux wuov aapv zoux naaiv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv, cingx daaih Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei wuov guoqv njiec daaih naaiv, naaiv se yiem naaiv mbuo nyei hnyouv aqv. Zeiz nyei orqc, naaiv ninh benx waac-beiv fai waac-meiv yaac zeiz nyei orqc. Ninh nor mv baac jiex ndaangc yie oix porv mengh taux naaiv nor, yie oix tipv deix dien daaih bun mienh muoz-doic haih mangc deix i nyungc jiex leiz, jiex wuom nyei leiz orqc. Mbuo mangc mbuo gorngv Yo^han jiex wuom nyei leiz caux Yesu nyei sai-gorx jiex wuom nyei leiz naaic hnangv nor ganh nyungc ni. Mbuo oix hiuv nor, Yo^han nyei naaic tengx guangc zuiz liuz, Yesu nyei sai-gorx tengx jiex wuom nyei leiz naaic tengx goiv hnyouv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, za'gengh zoix yungz nyungc wuov, za'gengh zoix yungz oix gengh zipv. Hnangv naaic zuqc nyungc fih hnangv nor mbuo mangc naaiv Gong-Zoh orqc. Jangx zuqc Gong-Zoh 18, Gong-Zoh 18 naaiv ninh wuov yiem naaiv 24 mingh taux 26 naaiv mbuo jangx zuqc Akuila caux Baa^si^laa oc. Baa^si^laa dorh wuov Aa^mbaa^lo mingh njaaux wuov zuqc Aa^mbaa^lo mv hiuv duqv taux Yesu nyei seix zeiv ninh zoux ninh nyei gong, ninh haih jangx zuqc wuov Yo^han hnangv nyungc. Ninh se mangc naaiv tengx meih mbuo bieqc hnyouv gorngv deix i nyungc naaic ninh mv fih hnangv nyungc. Mbuo zuqc hiuv taux Yesu daaih zoux haaix nyungc, Yo^han daaih zoux haaix nyungc. Ninh jiex wuom nyei leiz se mv zeiz kungx gorngv jiex wuom nyei leiz gengh mangc jienv naaic jiex wuom nyei leiz hnangv, mv baac mangc taux ninh nyei maengc nyungc, ninh maengc ninh nyei kuv fienx aqv. Ninh naaiv zuqc mbuo mangc nor, zuqc mbuo dorh mingh mangc taux Yesu caux wuov lengc jeiv nyei Yesu caux Yo^han nyei kuv fienx. Mv baac ih zanc naaiv nor mbuo mangc Yo^han nyei kuv fienx oc. Yo^han naaic daaih dinh jauv, da'hnangv deix i dauh dorc gorngv nor, dinh jauv naaic mbenc mbuo nyei hnyouv aqv. Meih maaih hnyouv da'hnangv ninh jiex wuom nyei leiz nor oc, meih maaih hnyouv meih mv gaengh guangc fai? Meih zuqc guangc meih nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, meih jiex wuom nyei leiz weic guangc meih nyei zuiz. Meih maaih hienx nqox nyei zuiz fai? Meih maaih hienx auv nyei zuiz fai? Meih maaih mangc janx zoux luonx horc nyei zuiz fai? M'zing naaiv mingh mangc naaiv, điện thoại naaiv, nyaauc naaiv, มือถือ naaiv, nyaauc nyei jauv naaiv, mbuo bingx jienv mangc fai? Mbenc mbuo nyei hnyouv nyei, haaix norm dorngx biopc, haaix norm dorngx duqv ninh mv buangv. Naaic beiv hnangv gorngv mbuo corc mv gaengh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo corc maaih jienv mbuo nyei zuiz nyei, ninh oix dinh naaic se tengx zorc mbuo nyei. Jiex daauh nzunc jiex wuom nyei leiz se mbenc meih nyei hnyouv. Meih zuqc guangc zuiz ndaangc ninh daaih haih zipv Yesu Giduc yiem meih maengc daaih goiv meih nyei hnyouv nyei. Meih mv haih gorngv zipv Yesu daaih goiv meih nyei hnyouv. Se gorngv meih mv guangc meih nyei zuiz aqv, da'hnangv ninh mbuox daaih jiex muangx nor, ninh wuov hienx nqox wuov, ninh mbuo zorqv la'bieiv zong wuov. Ninh Yesu gorngv, meih gunv mingh aqv nor, mv baac ninh gorngv mv zeiz heuc, ninh mv zeiz heuc daaih juangc naaic mingh hnangv. Meih zuqc yiem naaiv mingh guangc meih nyei zuiz, mv dungx mingh hienx nqox aqv nor nyei leiz aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv kungx wuov liouc haic guangc mienv. Da'hnangv jangx dorc liuz gorngv nor, yie haaix dauh dorh yie daaih sienx naaiv, duqv wuov dauh mienh, wuov dauh fin-saeng nyei liuz, wuov dauh fin-saeng tengx jiex leiz. Mbuo nyei fin-saeng naaic mv haih tengx mbuo duqv njoux, mienh muoz-doic aac. Mbuo duqv njoux naaic zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv. Yie gorngv zaqc nyei oc. Liuz mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv, za'gengh guangc mbuo nyei zuiz, za'gengh zipv Yesu Giduc nyei Singx Lingh daaih dapv buangv nzengc hnyouv tengx mbuo zoix yungz jiex mbuo daaih duqv njoux oc. Mbuo nyei fin-saeng mv tengx mbuo duqv njoux, mbuo nyei maa yaac mv tengx mbuo duqv njoux, mbuo nyei die yaac mv tengx mbuo duqv njoux. Mbuo taux siemv zuiz nyei ziangh hoc naaic, maiv dauh nanv meih nyei buoz. Meih souv jienv meih ganh caux Tin-Hungh yiem ninh nza'hmien hnangv, sin zinx nyanc nyanc nyei. Meih mangc ninh benx meih nyei paaiv sic jien fai meih mangc Yesu Giduc naaic benx meih nyei die, benx meih nyei die, meih tiux mingh qam ninh fai meih tiux mingh biaux ninh oc. Mbuo sienx Yesu naaiv, ninh mv zeiz kungx buov mienv, guangc mienv, guangc meih domh dorngh mienv hnangv. Meih zuqc zorqv Yesu Giduc nyei Singx Lingh daaih buangv nzengc hnyouv, zipv ninh daaih tengx meih zoix yungz nzengc meih nyei maengc oc. Hnangv naaic mbuo mangc naaiv, zuqc hnyouv ga'naaiv gorngv oix zuqc dinh buangv ndau mbenc mbuo nyei hnyouv daaih zipv Njoux Ziouv naaiv hnangv naaic nor maah. Mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, Yo^han tengx mbenc mbuo nyei hnyouv zipv Yesu Giduc. Yesu Giduc mv gaengh jiez gorn ninh nyei kuv fienx, Yo^han jiez gorn ndaangc, jiez gorn ndaangc deix dien ninh tengx koi jauv se mbenc mienh nyei hnyouv aqv. Mbenc Yiutai Mienh nyei hnyouv zipv Yesu aqv. Mv baac zoux hnyungv ninh mbuo kungx oix lorz duqv nyanc duqv hopv hnangv, duqv mbenc ndongc naaiv lorqc, mv baac ninh duqv zipv Yesu Giduc oc. Longx haic, laengz zingh oc. Zeiz lorqc, mbuo yaac jangx taux zinh ndaangc yiem mbong jiex mbuo zaqv gemh zaqv liangx nyei ziangh hoc wuov. Se gorngv meih zaqv liangx hnangv nor, mbuo mangc mv buatc haaix nyungc, meih zuqc goix ndiangx njiec daaih. Goix njiec daaih za'gengh lopc nzengc, buov liuz nor nzunc njang nzengc, maaih haaix nyungc mbuo buatc nzengc oc. Hnangv naaic nor, Yo^han nyei gong daaih mbenc deix hnyouv, mbenc mienh haih zipv Njoux Ziouv taux ziangh hoc njoux en taux, mbuo ziouc haih duqv lomh nzoih mienh haih duqv buatc weic zuqc maiv nyungc lamz zuqc, maiv nyungc torngv, maiv nyungc haih caangv dorh mingh nzengc oc, weic zuqc lungh ndiev maanc mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Bun cing gorngv, mv nyungc njoux en se mv zeiz kungx nzaeng jienv mbuo Yiutai Mienh, yaac mv zeiz kungx nzaeng jienv waac sai mienh nyei zeiv-fun zeiv-faqv hnangv. Lungh ndiev maanc mienh se dauh dauh mienh maaih leiz duqv zipv nyungc njoux en. Naaiv Ziouv oix bun mbuo nyei yietc zungv njoux en se dongh norm dorngx oc. Liuz, haaix dauh maaih hnyouv oix jaa deix nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor. Yie gorngv Ging-Sou naaiv kungx jangx taux yie ganh nyei maengc hnangv naaic oc. Gorngv ih hnoi yie zuqc hnamv gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov, yie gorngv yie sienx Ziouv daaih mv baac maaih haaix nyungc zuiz dongh yie corc yiem jienv nyei hnyouv, yie corc hnyouv njuotv nyei jauv, maaih haaix nyungc a'leiz nyei naaiv oix zuqc dorh daaih hnamv liuz naaiv da'luoqc nor gorngv lungh ndiev mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zungv duqv goiv, mbuo corc maaih jienv zuiz naaic mienh mv buatc Tin-Hungh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zunh kuv fienx naaic mv zeiz kungx longc waac hnangv, mbuo cuotv mingh naaic mbuo nyei maengc caux jienv bun mienh buatc nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo gorngv mbuo se yiem weic Ziouv mi'aqv. Mbuo daic yaac daic weic Ziouv naaiv, mbuo hnangv naaic nor mbuo mingh haaix nor mbuo bun mienh buatc gorngv se yie sienx Ziouv naaic za'gengh yiem maaih Ziouv yiem yie nyei maengc biux mengh cuotv daaih hnangv naaiv oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en oc tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei goiv hnyouv guangc zuiz liuz bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, bun ganh dauh duqv buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc naaiv oc. Zeiz nyei oc. Liuz nor hnangv jangx deix mienh muoz-doic nor mbuo zutv zunv deix dien ninh gorngv, mbuo nyei maaih mienh dorh mbuo sienx Ziouv guangc mienv fai buov mienv fai buov meih mbuo nyei wuov deix wuov nyunc wuov, maaih deix mbuo houv nyunc, maaih deix mbuo houv ziex nyungc daaih oc. Naaiv deix zungv naaiv mbuo buov guangc ziex nyungc naaiv, mbuo da'hnangv naaiv Yo^han nor ninh tengx koi jauv, naaiv deix mienh tengx meih mbuo mbenc meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo sienx liuz Ziouv naaic, mv zeiz zuqc baengx nyiemc gorngv yie sienx Ziouv liuz buov mbuo nyei mienv, buov mbuo nyei domh dorngh mienv fai bun domh dorngh mienv ganh dauh dorh guangc mingh daaih zipv daaih sienx Ziouv liuz laaic duqv duqv njoux. Zeiz nyei naaiv daauh kang hnangv, naaiv da'hnangv Yo^han nyei nor daauh kang hnangv, mbuo zuqc aengx guangc mbuo nyei zuiz, za'gengh guangc mingh, liuz daaih bun Ziouv nyei Singx Lingh yiem hnyouv daaih tengx meih mbuo goiv yienc meih mbuo nyei maengc nyei aqv. Mv zeiz kungx goiv daaih guangc zuiz hnangv, mv baac goiv yienc meih mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei Singx Lingh daaih goiv meih mbuo nyei maengc, ziangh Singx Lingh nyei biouv. Hnangv Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 mingh taux 23 wuov orqc. Mangc gaax ziangh Singx Lingh nyei biouv. Se gorngv mbuo mv ziangh Singx Lingh nyei biouv naaic, weic zuqc mbuo dungx maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei aqv. Mbuo dungx gaengh goiv nyei aqv. Se hnangv naaiv Yo^han naaiv, ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic guangc zuiz, kungx guangc zuiz, gorngv, O, yie guangc zuiz, Ziouv guangc nyei zuiz. Mbuo dungx gaengh zipv da'nyeic kang nyei aqv. Hnangv naaic, mbuo coc ziangh wuov Saadaan nyei biouv yiem naaiv Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc wuov. Naaic ninh gorngv taux mienv nyei biouv, gorngv taux mbuo nyei orv sin nyei biouv. Ninh se gorngv taux Singx Lingh nyei biouv. Mbuo mangc gaax deix i nyungc biouv naaic, meih mbuo ziangh dauh dauh nyungc wuov fai da'nyeic nyungc wuov, duqv nqa'haav wuov yiem wuov Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 mingh taux 23 wuov deix biouv fai mbuo ziangh duqv wuov Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc wuov deix biouv oc. Mbuo mangc naaiv deix i nyungc daaih hnangv naaiv mbuo nyei maengc naaiv, meih kungx guangc zuiz gorngv yie guangc zuiz, yie zipv Ziouv zoux nyei njoux Ziouv nyei nzauh baengc hnangv fai za'gengh goiv hnyouv nyei aqv. Mienh muoz-doic aac, duqv njoux naaic zuqc goiv hnyouv weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv hnyouv, nqaapv jienv yienx mbuo nyei hnyouv. Taux mbuo daic mbuo nyei lingh wuonh aeqv, maaih jienv Yesu Giduc nyei wuov Singx Lingh nqaapv jienv yienx mbuo nyei hnyouv, buatc mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv nyei mienh oc. Se gorngv mbuo kungx nqaapv yienx mbuo nyei nzuih nor, taux ziangh hoc naaic mbuo nyei sin yuqc nyei ni, mbuo nyei orv yuqc nyei ni. Hnangv naaic mbuo nyei yienx yaac caux jienv yuqc mingh aqv ni. Mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo mv zeiz kungx guangc mienv hnangv, mienh muoz-doic aac. Mbuo sienx Yesu Giduc naaiv mv zeiz benx nyungc zaangc nyei jauv hnangv. Naaiv benx mbuo za'gengh ziepc zuoqv sienx Ziouv, ziepc zuoqv maaih caux jienv Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv ziangh biouv benx longx nyei yietc dauh kuv mienh. Zinh ndaangc mbuo maaih zuiz, ih zanc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz liuz zipv Ziouv Singx Lingh daaih yienc mbuo nyei maengc. Mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei oc. Sienx Yesu naaiv mbuo mv zeiz benx sienx nyei jauv hnangv oc. Mv zeiz hnangv sienx janx-hoc siangx, mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, mv zeiz hnangv mbuo zaangc yiem muangx, mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo nyei Ziouv naaic nangh nyei caux mbuo dongh yiem yienc jienv mbuo maengc mingh. Mbuo zuqc hnangv naaic oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu nyei jauv caux zaangc ganh nyungc naaic ninh mv fih hnangv oc, mienh muoz-doic. Mv dungx zoux benx zaangc nyei jauv hnangv oc. Mv gunv meih zoux fin-saeng, mv gunv meih zoux m'sieqv dorn bieiv, mv gunv meih zoux njaaux Ging-Sou nyei mienh, meih nyei mengh naaic mv tengx meih duqv njoux. Meih nyei hnyouv, meih nyei maengc, dongh meih zipv Ziouv goiv yienc wuov naaic tengx meih duqv njoux hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh camv oc. Hnangv naaic hnamv daaih mbuo ziangh hoc yietc nzengc nor, mbuo gorngv mangc mv haih gorngv aqv. Liuz zuov dieh nzunc mbuo gorngv naaiv nor, mbuo aengx da'nqaang diqv dien, aengx nzamc deix mingh yaac duqv nyei hnangv naaic. Tov Ziouv tengx mbuo yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Yaac laengz zingh meih mbuo dongh wuov caux jienv yie mbuo yiem naaiv liuz nor, hnamv daaih ziouc yietc nzengc aqv. Liuz nor mbuo yaac oix mbenc buoz-njormh aqv, maaih deix mbenc mingh zoux gong hnangv naaic. Tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac tengx jienv mbuo dauh dauh oc. Naaic baengh orn nyei yiem jiex yietc norm leiz-baaix taux dieh nzunc mbuo mv mingh haaix ndau fai mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc laanh zuqc ninh mbuo aengx da'nqaang da'buangh oc. Longx haic oc. Yaac laengz zingh wuov mienh muoz-doic gorngv laengz zingh yie mbuo, yie mbuo yaac laengz zingh meih mbuo, mbuo oc. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei en mbuo lomh nzoih nyei duqv yiem naaiv oc. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih mangc gaax maaih haaix guanh mienh oix zuqc daaih jiex leiz nor oc. Mbuo maaih camv guanh mienh nyei jiex leiz nyei hnangv nor oc. Naaiv jiex leiz nyei jauv ih jaax hnoi maaih ziex dauh nyei bieqc hnyouv dorngc naaiv, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo aengx daaih mangc hoqc deix borqv jienv naaiv mingh oc. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en caux mbuo baengh orn nyei yiem.